Ya. Sendal gua, lu mau apa sendal gua? Wah, lu mau colok ya sendal gua ya? Hah? Wah, ayo, ikut gua. Wah, ikut lo, ikut. Maling sendal lu. Bis, selama gua jadi RT, ini kampung aman, aman banget dah. Bab ngapa? Lampu penerangan jalan cukup. Got gua tutup semua. Hubungannya apaan teh? Antara keamanan dan menutup got itu hubungannya apaan? Lah dulu sebelum gua jadi, orang banyak kejeblos. Gerobak bakso sama gerobak soto perwis kejeblos. Begitu gua jadi RT gua tutup. Pan aman. Ya maksud gua nih begini, keamanan itu kan hubungannya sama kriminalitas teh. Lah, ya itu juga bagian dari keamanan, kenyamanan, kayak gitu. Sepanjang jalan, lo di rumah Haji Duji lo, di ujung gang, gua pasang CCTV 2, satu madep ngetan, satu madep kulon. Gang Haji Tabah. Lah iya, ya. Masa Gang Haji Satiri di kemarin nih, ya. Saban rumah gua pasangin CCTV. CCTV, gede-gede banget. Orang mah segini, gue mah kayak toa. Terus anak-anak muda di ujung gang sampai jam 2. Di Gang Haji Tabah sono sampai jam 2 gitu. Jam 2 ke sono, ya pada tidur. Waduh, udah kali. Cuman ini teh, ini maaf kata nih ya, mau nanya. Iya. Emang sekarang emang zaman canggih. Iya. Kira-kira itu CCTV bisa nangkep maling. Otak lu kurang integritas sih. Maksudnya apaan? Primitif urgent. Gua lagi belagu aja gua mah. Iya. Ya kan biar ngapa juga namanya kita di kampung kita nih. Iya. Ya, yang namanya ronda, ya udah nggak pakai ronda dah. Ya. Sekali doang gua hampir kebobolan sekali. Sababnya? Iya, waktu itu jam 1:30 ada orang ke rumah janda. Iya. Saodah. Iya. Janda. Terus? Ya 1:30, ya gempet-gempet. Iya, gempet-gempet rumah Saodah gempet-gempet. Lah kan gue curiga. Gue liat CCTV, lah ada orang loh. Gerimis-gerimis gue paranin. Gue tanya, selamat malam Pak. Malam, Bapak ada perlu sama Pak Saodah? Enggak, masih kehujanan, redup. Lewat. Gue sampai serius banget dengerin. Gue mah RT kebangetan, gue mah, ya. Aduh. Ya, jadi boleh dikatakan kita bercanda ya. Insya Allah RT kita aman. Dikata umpamanya TV, apa, sendal, nggak hilang dah. Nggak hilang sama sekali, cuma ya alhamdulillah sampai sekarang. Iya, gitu. Ini bener apa kagak? Ini ya. Apa gosip? Apa rumor? Apa hoax? Apa hoak? Iya. Apa fakta? Apa mitos nih? Gua mau nanya ya. Iya. Lu kata sekretariat mau lu pindahin gitu. Iya. Gua mau pindahin. Pindahin kemana? Pinggir kali. Lah, biarin rakyat mah taunya jadi, taunya aman. Pinggir kali gua mau pindahin. Teh, yang namanya pinggir kali itu tempat air. Kalau dia banjir, itu sekretariat bisa kanyut. Kalau yang namanya sekretariat mah di tempat yang aman, Teh, yang nggak tinggi. Lu ngapa jadi pinggir kali? Pokoknya sebelum gue diberhentiin jadi RT, itu sekretariat kudu jadi. Nah kan pinggir kali gak semuanya rendah, ada yang tinggi juga. Iya. Nah, iya, di air. Ini atasnya nih, ya di sini. Kalau umpamanya banjir, kelebu ya kelebu. Wah, Teh, kalau begini nih, gua lihat keadaan lu, naga-naganya nih, lu bakalan jadi RT seumur hidup. No, no, no deh. Ngapa? Gua bentar lagi mau jadi RW. Jadi RW. Jadi RW gue punya program-program hebat. Iya. Jadi nanti kalau gue jadi RW, RT tuh kan ada 11 RT. Iya. Gue jadiin 1 RT. Kok begitu? 1 RT, 1 RW. Ya. Iya dong, jadi gampang memanage ya, mengaturnya, regulasinya gampang dong. Menyalurkan BPJS, tunjangan itu gampang dong. Masuk lo! Masuk! Duduk lo! Ada apa? Maling sendal. Iya, saya maling sendal. Malu-maluin aja. Duduk. Mulanya bagaimana? Ceritanya begini. Waktu itu kan beduk asar. Beduk asar gue lagi pengen kencing. Niat gue mah nih, maksud gue habis kencing gue pengen cebok. Habis cebok gue mau wudhu, nah gue mau sholat asar. Kan bener begitu ya? Lah iya. Lah iya. Tapi yang bener mah begini, Bang. Gimana? Abang kan lagi kencing. Habis kencing kan keluar tuh. Terus mau ngambil air sembayang, yang namanya wudhu. Habis lagi ngambil air wudhu. Saya datang, saya kaget ke sendal. Ada sendal, ya saya pakai. Tuh, begitu Teh yang bener. Bener dong. Ya, lah, lu maling emang gue lupa. Iya, maling. Lu maling, ini malingnya. Oh, lu malingnya. Iya. Gua kagak mau tahu, Teh. Gua minta ganti. Minta ganti berapa duit? Dulu gua beli itu sendal di warung Bang Noban 10.000. Sekarang gua minta ganti 100.000. Noban Posuro. Samping warung Pak Toha. Di Tanah Haji Roim itu mah. Itu depan migas. Yang ada pun duren. Yang dulu kan kita nutur haruk mulu. Iya. Iya. Nah. Haruk enak banget tuh. Iya. Kalau dioseng tuh. Iya. Cuman ya gua kadang-kadang ngosengnya kepedesan. Kebanyakan bawang. Iya. Yang enak lah Bang kalau yang namanya karuk dipepes. Tuh, dipepes. Iya. Itu dipepes. Lu kan maling. Lu jangan ngomongin pepes. Maling kagak boleh ngomongin pepes. Lu minta ganti berapa duit? 100.000. Cocok gua. Ya tapi kalau emang Pak RT pengen ngerokok, saya minta diganti 200.000. Jangan diomongin. Ganti nggak lu? Lu nggak mau ngeliatin gua? Nggak terima lu? Bukan begitu Bang, abang kan sendalnya 10.000, masa saya ganti 100.000? Nah, terserah gua kan barang gua. Lu masuk sel 5 bulan. Apa ganti 100.000? Bukan begitu. Sel 5 bulan. Begini Pak RT, koruptor aja sekali korupsi sampai miliaran. Kurungannya cuma 5 bulan, mas sendal jepit sampai 5 bulan. Dia korupsi sekian miliar, itu kan duit rakyat. Iya. Jumlah rakyat di Indonesia 360 juta. 1 miliar dibagi 260 juta sama dengan 2.000 perak. Seorang. Seorang. Lah, lu berapa duit? Oh, matematika lu berapa sih? Setengah itu juga ada kebaikan gua masuk mulu. Nah. Jadi begini, Manto, emangnya ngapa lu colong tuh sendal? Sendal saya putus. Saya berangkat pulang kagak pakai sendal. Emangnya kalau lu nggak pakai sendal, lu bakalan sakit? Ya kagak. Bakalan mati? Ya belum tentu. Nah makanya salah nyolong sendal. Salah gua. Salah. Ubay. Ya. Kamu tadi habis ngapain? Saya habis wudhu, pengen sholat. Begitu saya mau masuk mau sholat, habis wudhu ngeliatnya neng sendal saya tangkap. Aduh, baik. Yang namanya orang sholat, ya kan? Itu tujuannya mencegah perbuatan keji dan mungkar. Mungkarnya di mana, Pak RT? Di kejinya, di keji ada si mungkar. Jadi lu salah juga, baik. Oh begitu? Iya, kita berdua salah. Lo, sendal lu hilang. Iya. Harganya berapa? 10.000. Lu minta ganti 100.000. Itu kejinya. Berarti sembayang kamu kagak ada gunanya. Nah, saya mah tergantung persetujuan Pak RT. Pak RT setuju. Gua yang paling benar. Gua salah, gua paling benar. Bener di mana? Kita ditanya dulu ke dia. Pak RT, ya. Pak RT kan namanya pemimpin. Yang nyolong ini siapa nih? Manto. Warga RT sendiri. Ya. Kan malu. Yang nyolong warganya. Itu kalau keluar tuh, keluar ketahuan tuh di RW lain. Siapa dia yang nyolong? Mantap. RT siapa? Belum. Apa jadi disuruh ganti? Kagak boleh, itu namanya jolim. Pemimpin kalau jolim, tempatnya cuma di neraka, nggak ada lagi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya bukan astagfirullah doang. Sekarang karena Pak RT udah jolimin dia, sekarang Pak RT harus nebus dosa. Ya, nebus dosa? Nebus kesalahan. Nah, gimana caranya? Pak RT sekarang yang gantiin 100.000, dia kasih dia. Jadi gua kasih dia? Iya, 100.000. Ada nggak 10 ribuan? 100. 100.000. 100.000. Dompet ditaruh di sini, duit dipegang di sono. Ya, sekarang nih gua lunasin kesalahan gua 100.000 nih. Saya nggak mau ini mah, saya maunya 10.000 doang. Lah nggak apa-apa. Enggak, saya maunya 10.000 doang, kan harga sendal dia 10.000. Udah teh, yang 10.000 biar gua aja. Nih, gua sedekah sama lo. Ini ikhlas, Pak? Ikhlas. Saya nggak ngasih ke Bang Ubay? Ya enggak, kan sendalnya udah dibalikin. Kalau tadi lu ikhlas sendal lu kasih Manto yang lu punya sendal, bisa jadi akan dibalas 10 kali lipat sendal lu, malah lebih yang bagus lagi. Oh iya. Contohnya nih, saya kan ngasih sama Manto nih ya. 10.000 ikhlas, maka akan dibalas 10 kali lipat dari yang saya kasih. Ini contohnya 10 kali lipat nih. Duit saya itu. Ya iya. Tadi kan saya udah sedekah tuh 10.000. Kan kata Nabi, kalau sedekah 10.000 maka akan dibalas 10 kali lipat. Nah ini sangat. 10 kali lipat. 10 kali lipat. 100.000 kali lipat.